Táid géirí daoine stúma, caiithfidh tú bheith ábalta obair faoi bhrú, tá sé an-tábhachtach go mbeidh tú in an obair mar páirt den forann mór. Táid seo i leor rialtóireacht airtráchta i Ballycassa in aice le Siúlan chun an chlór is cuid de cholacht AirNav na hÉireann muid agus tá muid freigrach as airthuairt de na hÉireann go léir a taistealaíonn taobh stiúid an airspás faoin ár cuaram. Tá éileamh mór an faoi láthair i gcóir rialtóirí airtráchta ar fud an domhan tar éis an ggéir céim Covid a bhí an ag an am sin ní a bhéon traenáil ag tarlú agus so stop an traenáil go léir. Agus tá daoine ag dul níos, tá an líon tráchta ag fás bliain ar bliain agus dá bhór tá géargáil a breis rialtóirí chun déile leis an méadú tráchta sin. Tá muidne mar cholacht muid féin ag traenáil thart ar fichas ceathair daltaí gach bliain. An príomh-feidhme a gcuin an seo ná sábháilteacht chun na heitleán a chuineáil ón na chéile agus iad taistil tú an airspás, chun ceiriúil lena pílót taistil sa tró agus ag an leibhéal a heastín watha agus éonálas a thuirtáibh a bhfuil riachtanach chun ceiriúil an eitilt a dhéanamh go sábháilte. Caiithfidh bheith ábalta cinseacht a dhéanamh agus mána tá an plán tá agat ag obair, caiithfidh tú rud eile a dhéanamh in sin. Ar feadh cúpla bliain rinne mé íse leibhéal agus an sin thug mé post mar bainisteoir stáisiún. So is bainisteoir stáisiún mé inis. An príomhfeidhme tá gomsa mar bainisteoir stáisiún ná an seomar seo cinntiú go bhfuil sé ag obair i gceart, cinntiú go bhfuil an fuireann ceart againn chun déile leis an tráchta atá ag teacht, nó cinntiú nach bhfuil srian a chur an trácht chun cinntiú go bhfuil an fuireann atá againn in an déile leis go sábháilte. Tá háarta 455,000 cearnach de airspás go ndeanamid rialtóireacht airtráchta air. Má tá sim agat, is job mai níl sé hÉireannach de gach duine, caiithfidh tú béin an seálibre a dhéanamh, is mála mé ach níl sé chomhéasca. Is garam go bhfuil go leor seansanna do dhaoine má tá simachcha an nó fiúan mar bhfuil sim acu in eitileoireacht é féin, is fós is garam maithe agus tá seansanna an do dhaoine. Má tá sim ar bí agat go agus chur éartas isteach mar táid géirí daoine an támar fad.